Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu, di lôn na bacut pertanyaan, Abu. Lam azali Allah Taala ka na ureuëng nyang meurumpok peutunjuk, na ureuëng nyang hana meurumpok peutunjuk. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala neuutuskan rasul. Saat rasul menyampaikan nyang neupeurintah lé Allah, peu kheueh na meuubah nyang bak azali untuk ureuëng nyang hana meurumpok peutunjuk kepada peutunjuk, nyang meurumpok peutunjuk kepada hana meurumpok peutunjuk? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kada kadar dua pue. Yang pertama, kada kadar makasid lam ileumèe azali Tuhan, soe seunang, soe susah. Yang kedua, kada kadar wasail. Kon hanya kada kadar makasid, wasail hana. Meunyoe kada kadar makasid, hana kada kadar wasail, Allah ka geubeureuntèe sidroe ureuëng gasien, lalu kemudian bak Allah hana neubuka jalan nyang jeuet keu gasien. Nyoe hana mungken. Pakri cit, meunyoe Allah ka neukada kadar dalam azali keu A, lé Allah Taala taneuk teupeue peue atra kada kadar Allah dalam azali. Takalon wasail. Na muphom takalon wasail nyan keuh? Sidroe ureuëng neuneuk peugét keu kaya lé Tuhan, dalam hakikat, dalam azali lé Tuhan. Nyan makasid. Takalon teuh wasail, jumôt, hemat, dan kemudian jujur. Tetapi neupeugét lé Allah Taala keu ureuëng kira-kira gasien. Atra nyoe hana buka keu ureuëng nyan nangko. Hana buka jumôt jujur ngon kira-kira hemat. Pakri cit neubuka balek, neubuka beu-o, neubuka sulet, neubuka boroh. Pakon? Meunyoe makasid ka neupeugét lé Allah, wasail neupeugét beda, nyoe kira-kira jih talo pasti geutanyoe neuancam lé Tuhan. Lé Allah neuneuk peugét beujroh, neubuka di jalan hana jroh bak ureuëng nyoe. Ha, nyoe hana ada Allah lagée nyan. Meunyoe sidroe ureuëng ka neubuka jroh di Tuhan, tanda jih memang lam ileumèe Allah nyan jroh, neubuka pintoe gét. Ha, itulah nyang neupeugah lam geutanyoe deungoe, bandum manusia itu adalah yang dimudahkan kiban geupeugét geutanyoe. Meunyoe han salah, ha, kullun muyassirun lima khuliqalah. Meunyoe han salah. Toh nyang mudah bak geutanyoe nangko. Peue atra nyang mudah bak geutanyoe. Ada peue atra neupeugét di Tuhan geutanyoe. Meunyoe neupeugét di Allah Taala droe nyan keu ureuëng gét, nyang mudah pih adalah bak ureuëng nyan gét. Meunyoe neupeugét keu ureuëng nyang hana gét, nyang mudah pih adalah barang nyang hana gét. Meunyoe meunan adalah ilmu Allah Taala dalam azali na ubah, hana ubah. Meunyoe hana ubah, keupeue cit? Ha, teuntèe ujong. Keupeue tamong dalam asbab? Asbab adalah nyoe kon untuk kira-kira mengubah. Tetapi asbab itu merupakan tugaih manusia ka na neuyue lé Tuhan. Lheueh tamong di dalam tugaih, persoalan dari nyoe teudekat nyoe nyan jalan untuk ubah, tetapi meunyoe Allah Taala hana neuneuk peugét barang nyang berubah, jalan tersebut kira-kira tatumpuh ka, tapi adalah troh gohlom. Tapi geutanyoe ka leupah daripada tuntutan, ka troh. Wa 'alan nas al-qiyam bil asbab. Leh, dalam kitab ureuëng-ureuëng sufi. Hak manusia tamong lam asbab. Na meurideuk, meurideuk, jak pajoh bu sagai. Na meuri sakét, meuri sakét, pakai ubat sagai. Ka lheueh tapakai ubat, ka lheueh tajak makheun, ka lheueh tajak meurunoe, ka abéh tugaih geutanyoe. Jeuet lheueh tameurunoe, puléh lheueh tajép ubat, puléh pruet lheueh tajép pakri. Wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab. Cuma adalah buet bak jaroe Allah peue atra, usul, lagée talakukan troh atau wa raf'ul hijab. Sehingga rintangan teuneujak hana neubi. Tanda kira-kira meunyoe ka tajak meuteumé rintangan, menunjukkan nyang bahwa barang nyan hana neupeumudah lé Allah Taala nyan. Asai ka na program keuneuk jak beuet, cit ka sakét. Ka na rintangan keuneuk jak beuet, cit ka na khauri nangko. Nyan hana teuntée keudroe teuh. Atau memang sibalik daripada nyan di ateueh, pajan beuet uroe Sabtu, uroe nyan tapeugah program keureuja nangko. Nyan leubeh parah lom nangko ka. Nyoe tanda tanya hana niyok nyoe. Ya. Tapi hana troh keunoe useuha geutanyoe pakri. Asai uroe nyan cit sabe na nangko. Hana kureueng, niet sabe neujak. Paih uroe nyan sakét aneuk miet, paih uroe nyan undangan nyan dasai, paih lagée nyan. Sabe halangan nangko. Nyan sama dengan jih hana neubuka jalan keu geutanyoe untuk troh. Nyan peue tanda? Droe keuh kon nyan buet. Ha, meunan that.